Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Apa khabar tuan-tuan yang dihormati sekalian, para penonton dalam tazkirah Ramadan yang dibawakan khas oleh Ikatan Guru-Guru Muslim Malaysia iGuru. Inilah tahun kedua iGuru menampilkan slot tazkirah Ramadan lebih kurang 1 jam sebelum kita berbuka puasa. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita dah masuk ke hari yang ke-6 Ramadan. Saya doakan untuk diri saya dan tuan-tuan, mudah-mudahan kita diberi kesabaran, kekuatan, kemampuan untuk meneruskan siri-siri madrasah tarbiyah Ramadan pada tahun ini. Alhamdulillah, sekali lagi kita sama-sama mengucapkan syukur kepada Allah Ta'ala kerana masih lagi diberi peluang untuk tahun ini kita berada di bulan yang mulia ini, di fasa endemik. Kita telah diberi ruang dan peluang oleh kerajaan kita untuk kita melaksanakan ibadah sepanjang bulan Ramadan ini secara lebih terbuka berbanding setahun dan 2 tahun yang lepas. Mudah-mudahan dengan ruang yang diberi ini, kita ambillah kesempatan yang ada untuk kita terus melaksanakan tugas kita, tugas seharian kita, yang mana boleh ke bazar Ramadan, ada yang boleh membawa anak-anak ke masjid dan surau. Teruskan, inilah peluang yang kita jarang dapat dan kita nikmatinya bersama. Tuan-tuan, di kesempatan yang ringkas ini pada petang ini, ingin saya kongsikan bersama dalam slot tazkirah Ramadan, yakni dengan tajuk iaitu bersabarlah di celah-celah ujian Ramadan. Allah berfirman kepada kita semua, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Satu ayat yang telah dinyatakan dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 183 yang merupakan lafaz perintah, satu-satunya lafaz perintah kepada kita semua untuk kita melaksanakan ibadah puasa. Ini merupakan satu ayat yang menyatakan berkenaan bezanya antara ibadah puasa dengan ibadah yang lain. Kita sedia maklum dalam ayat yang lain dalam surah Al-Baqarah disebut oleh Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wahai orang yang beriman, mohonlah pertolongan yakni kepada Allah Ta'ala dengan solat dan sabar. Wasta'inu bis-sabri was-salah, mohonlah kesabaran kepada Allah dengan cara bersolat. Sesungguhnya Allah bersama orang yang sabar. Solat, haji, zakat itu ibadah yang biasa. Sedangkan saum, yakni puasa di bulan Ramadan, merupakan satu ibadah yang sangat special bagi kita semua. Dan di situ dituntut satu nilai yang kalau dilihat dari sudut lafaznya sangat mudah, yakni sabar. Apa kaitan sabar dengan puasa, tuan-tuan? Sesungguhnya dia adalah satu perkataan kalimah yang sangat dekat bila mana kita berada dalam bulan Ramadan. Bila disebut tentang sabar, hadis Nabi pernah menyebut berkenaan bulan sabar ini adalah bulan Ramadan. Nabi berfirman, menyebut dalam satu hadis, mafhumnya puasa di bulan sabar, yakni bulan Ramadan, dan 3 hari setiap bulan seperti puasa 1 tahun. Bagi itulah bagaimana diibaratkan tentang sabar yang sangat berkaitan dengan puasa. Jom kita semak bagaimana disebut salah seorang daripada tokoh ulama Baghdad pada kurun ke-14, yakni Ibnu Rajab Al-Hambali, yang merupakan anak murid kepada Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Dia menyebut bagaimana Ibnu Rajab Al-Hambali menyebut berkenaan dengan betapa eratnya hubungan antara puasa dengan sifat sabar. Sabar itu ada 3 macam. Sabar itu ada 3 macam. Yang pertama, sabar dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Ta'ala.
Sabar yang pertama, tuan-tuan. Kita sabar dalam melakukan taat kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, sabar dalam meninggalkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Ta'ala kepada kita. Kita sabar dengan perkara yang haram dan kita elak daripada melakukan perkara haram tersebut. Dan yang ketiga, kita sabar dalam menghadapi ketentuan, yakni takdir yang tidak sesuai dengan keinginan manusia. Ini 3 keadaan sabar yang seharusnya kita lakukan bila mana kita diuji, bila mana kita dituntut, bila mana kita diuji oleh Allah Ta'ala dengan takdir yang tidak sesuai dengan keinginan kita. Dan uniknya, ketiga-tiga hal ataupun keadaan sabar itu sebenarnya terangkum bila mana kita berada dalam ibadah puasa. Tuan-tuan, para penonton yang dikasihi sekalian, bila mana kita berada dalam bulan Ramadan, kita wajib bersabar dalam menjalankan ketaatan. Dituntut kepada kita daripada pagi kita bersahur, daripada seterusnya sampai kita membuka puasa, sampai kita melaksanakan ibadah-ibadah khusus pada waktu malam yang tarawih. Semua itu adalah dituntut sifat sabar dalam menjalankan ketaatan. Yang kedua, bersabar dalam mengekang semua keinginan syahwat yang diharamkan bagi orang yang berpuasa. Betul, kita berada di bulan puasa yang mulia ini, dituntut kepada kita untuk menjaga lisan kita, menjaga mata kita, menjaga telinga kita, menjaga hati, kan? Seterusnya, yang akhir sekali adalah kita dituntut untuk bersabar dalam menghadapi beratnya rasa lapar, rasa haus dan lemah badan bila mana kita berpuasa. Ini ketentuan yang kalau ikutkan nafsu kita tak nak berpuasa ni, tuan-tuan, ya. Tetapi sebab perintah Allah, kita bersabar dalam keadaan perut kosong daripada kita subuh sampai ke maghrib. Itu kesabaran yang dituntut kepada kita. Itu sebabnya bagaimana bahasanya saum dan sabar ini sangat dekat. Maksud yang sama, hampir sama maksudnya, yakni menahan diri. Mari kita semak bagaimana disebutkan dalam seorang ulama juga, dia menyebut berkenaan dengan puasa. Puasa ni apa sebenarnya? Puasa asalnya bererti menahan diri daripada melakukan pekerjaan, baik makan, berbicara atau berjalan. Dan bagaimana pula dengan sabar? Tadi puasa, sabar adalah bertahan ketika kesempitan, yakni kesusahan. Itu sebabnya, tuan-tuan, para penonton yang dikasihi sekalian, sesungguhnya sabar ini satu kalimah yang sangat simple, tetapi hanya orang yang sedang diuji oleh Allah Ta'ala yang mampu memahami dan melaksanakan ataupun lebih kepada memahamilah bagaimana kita nak menghadapi segala ujian ataupun sesuatu yang menguji diri kita. Contohnya, bagi saya sendiri, secara peribadi, ini tahun pertama bila mana saya dan adik-beradik saya diuji oleh Allah Ta'ala akan pemanggian ayahanda kami pada tahun lepas, pada bulan Ramadan. Sebelum itu diuji oleh Allah juga pada tahun sebelumnya, 2020, diuji oleh Allah Ta'ala pemanggian ibu kami. Jadi satu ujian yang mana kita sendiri tidak mampu ataupun tidak inginkan takdir tersebut, sebaliknya kita perlu bersabar. Saya dan adik-beradik perlu bersabar dengan ujian yang telah diberi oleh Allah kepada kami. Tuan-tuan, para penonton yang dikasihi sekalian, bagaimana kita sentiasa akan diuji dengan kesabaran dan ketahanan mental dan sosial. Contohnya, tuan-tuan, adakah kita sanggup menderma mengeluarkan duit kita di saat kita pergi ke bazar Ramadan pada petang ini? Bayangkan, tuan-tuan, dah ada bawa RM50, kemudian tuan-tuan terlihat seorang pakcik sedang memohon, sedang memegang tabung di tangannya. Waktu itu adakah tuan-tuan mampu untuk berkongsi rezeki dengan pakcik tersebut?
Seterusnya, adakah kita sabar? Adakah kita mampu bersabar dalam mengerjakan ketaatan? Contohnya bersolat, sedangkan dalam keadaan kita sedang berpuasa, badan kita lemah, kita tak larat, balik daripada kerja contohnya, nak melaksanakan solat subuh, solat asar, solat zuhur. Adakah kita mampu bersabar? Dan yang terakhir tuan-tuan, adakah kita mampu bersabar daripada melihat perkara-perkara yang haram di media sosial, sedangkan kita diberi masa yang sangat banyak? Justru perlu kita mengambil ibrah pengajaran bagaimana nilai-nilai kesabaran sebenarnya sangat diperlukan, terutama sekali bila mana kita berada dalam bulan Ramadan pada hari ini. Yang cantiknya, yang ajaibnya, ulama ada menjelaskan 3 balasan yang akan diterima oleh orang yang bersabar dalam 3 bentuk yang saya sebutkan sebentar tadi. Yang pertama, Allah Ta'ala akan memberi anugerah, yakni perlindungan dan pengampunan dosa daripada Allah Ta'ala. Itu balasan yang pertama yang sangat kita impikan, seperti mana yang kita dituntut oleh berdoa sepanjang Ramadan. Allah ini hidayah, petunjuk daripada Allah sehingga kita dapat mengatasi musibah tersebut. Jadi tuan-tuan, sebagai akhir kalam, marilah kita jadikan Ramadan sebagai satu sarana untuk kita mantapkan nilai kesabaran dalam diri kita, ahli keluarga kita, seterusnya masyarakat kita. Dan mudah-mudahan kita mampu untuk tenang dan optimis dengan apa jua cabaran ujian yang Allah berikan kepada kita, khususnya di sepanjang madrasah tarbiyah Ramadan ini. Jadi sekadar itu sedikit perkongsian ringkas daripada saya. Terima kasih kepada pihak penganjur, khususnya pihak media daripada iGuru sendiri yang telah melaksanakan inisiatif untuk menjayakan program Tazkirah Ramadan di bawah anjuran iGuru. Saya sudahi dengan lafaz mulia, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.